Ja tervetulemassa takaisin Minecraftin joonipäiväkalenteri juurta. Veinosel on työ tehtut. Lohkumä Veinoselt, kirsipuute õitsades. Järgmisenä otamme suuna Merkuurille. Merkuur on päikkeselle kõige lähem planeet. Merkuur on kuiv ja kivine. Se on teada, kuid kas see on ikka kogu tõde Merkuuri kohta? Ja ei muud kui läksime. Esimesena paistab Merkuuril silma hiiglaslik kivist ehitis. Antenni meenutava tipuga torni vanus võib olla miljoneid aastaid. Teadlasi hämmastab, millise täpsusega on iidne torn valmistatud. Meie teadmiste ja tehnikaga ei oleks selline täpsus isegi tänapäeval võimalik. Ja teadlased ei oska hetkel vastata küsimusele, kes on selle ehitanud. On pakutud välja hüpotees, et need võisid olla nomod, ehk kalapea ja inimese kehaga olendid kaugetelt tähtedelt. Kuid see kõik vajab veel selgeks vaidlemist, ehk kogu asi on selles, kelle mõte rohkem meeldib. Et siis Merkuur. Ja palun vaadake seda ehitist. Kas te olete midagi sellist varem näinud? Eks ole. Mitte kuskil päikesesüsteemis ei leidu midagi selle sarnast. Nüüd tuleb tööle panna punakiviskeem. Vaatame, kuidas asi õnnestub. Austatud astronoomia huvilised, käivitasime punakiviskeemi. Valgus on süüdatud, päevaülesanne on tehtud, oleme kesksuvepühale taas päeva võrra lähemal. Kas tünnis võiks midagi olla? Tõesti oleme leidnud kipkonnakilbi uuendusosa number 2. Need tuleb kaasa võtta. Ent meie teaduslik aparatuur on tuvastanud hälbe päikesesüsteemis. Merkuuril on energiat eriti selgelt tunda. Seisame vastamisi äärmiselt spetsiifilise astrofüüsikalise arutluskäiguga, mis on tõsiseks väljakutseks isegi vaimselt kõige nõudlikumale teadlasele. Ja käesolevaga ennustame, et päikesesüsteemis avastatakse lähiajal kaks uut planeeti, kuid see ei ole veel kõik. Ilmselt eksisteerib meie päikesesüsteemis veel üks täht. Teadlased ei suuda tuvastatud hälbeid kuidagi teisiti seletada ega põhjendada. Austatud vaatajad, edasi päikese suunas ja ei muud kui nägemiseni.